Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini saya mau berbagi tutorial. Saya akan melakukan upgrade untuk laptop MSI GF66. Sini serinya yaitu MSI GF66. Seperti ini laptopnya. Dimana laptop ini dari bawaan pabriknya memakai SSD M2 NVMe ya, dan kita akan tambahin kapasitas penyimpanannya. Kita tambahin SSD lagi, ini yang model SATA biasa 512 GB ya. Oke, langsung saja saya proses penggantiannya. Ini yang pertama kita balik seperti ini, kita buka semua baut yang ada bagian bawah. Ini kita buka semuanya bautnya. Oke, semua baut sudah terbuka, lalu kita congkel menggunakan pencongkel ya. Lebih mudah kita buka bagian depan terlebih dahulu, yang ini. Ini tinggal kita angkat. Dan untuk soketnya di sebelah sini ya. Sini. Ini untuk SSD dari bawaannya. Kita tambahkan SSD di sini. Ada pelindung karet. Ini kita ambil dan kita pasang SSD-nya di sini. Ini emang nggak ada bracketnya, tapi nggak apa-apa. Nanti kita kasih double tip di atasnya. Dan ini SSD-nya jenis SATA ya. Langsung saja kita pasang. Ini SSD sudah terpasang ya. Ini kita kasih isolasi biar dia nggak lepas. Karena ini nggak ada bracketnya, maka kita isolasi gini aja yang aman. Sini ke depan. Nah, seperti ini aja. Sudah ya. Selanjutnya kita pasang kembali casingnya dari bawah dulu. Lalu kita pasang kembali semua bautnya. Ini baut yang paling kecil ini di sini. Kita balik. Dan ini setelah SSD terpasang. Sekarang kita tinggal format untuk SSD-nya. Kita bisa ke kolom search, kita klik partition. Ini ya, isi. Dan langsung muncul. Ini kita buat GPT aja. Kita oke. Dan ini kita new simple volume, kita next. Ini ukurannya, jadi teman-teman kalau mau dibagi dua, ini tinggal di buat 250 gitu ya. Ini kebetulan saya bagi dua, jadi biar segitu aja. Di kapasitas penuh kita next lagi. Ini drive nya, drive E, kita next.
Dan ini untuk namanya bisa diubah, ini biarkan saja tetap seperti ini, kita next dan finish. Dia sudah terformat ya di new volume E. Kita buka Explorer, dan ini untuk SSD nya. Oke, sekian tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.